Rom dal 12 cang khatnak te kha a si lai. Rom cakuat dal 12 cang khatnak. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Cathiang kan relmi thar in Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh. Tlangtar ka duhmi cu zohchunh awk a tlakmi zumtu tiah tlangtar ka duh. Zohchunh awk a tlakmi zumtu. Thlacamnak ka nei ta lai. Lianngan bik Bawipa, na cungah kan i lawm. Nihin ni ceu dawh kan phanh khawhmi hi Bawipa nangmah na dawtnak le na vel ruangah a si. Cu kan phanhmi ni caan ah Bawipa nangmah thangṭhatnak online kan neih khawh tikah hin na cungah kan i lawm tuk hringhran. Cu online thangṭhatnak kan neihnak kei na salpa nih na bia phuang ning ka si tikah hi na bia cu na bia ning tein ka phuan i Bawipa thei ngaitu vialte kan nunnak ah rian thlarau thianghlim in na ṭuan i kan nunnak ah nangmah lei he kan i pehtlaihnak ah kar a kan hlanpitu thawngṭha bia a si khawh nakhnga ka hmurka lei dang thinlung ruahnak vialte nangmah nih thlarau thianghlim run ka thuamh ko. Kan sining kan caan tang rihmi vialte na kut ah kan i chanh. Khamhtu Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Ka tlangtarmi cu zohchunh awk a tlakmi zumtu tiah vun tar ko i Cathiang ka relmi cu Rom dal 12 cang khatnak si natein hi he pehtlai in von langhter le von char le thazaang pek kan duhmi hna cu Siangpahrang uk hnihnak dal linak chung ta kha si lai. Siangpahrang uk hnihnak dal linak cang ret in cang 30 le cang sarihnak ta kha a si lai i cu chungah kan hmuh khawhmi cu Elijah i a salpa a salpa tinak in Elijah prophet Elijah a von changtu prophet Elisha le Shunem khua i a ummi zumtu ṭha minu kong kha tuni tuchun caan ah kan zapi te cucu Shunem minu nunnak kong he pehtlai in zohchunh awk a tlakmi zumtu si ding kha tuzing tuchun caan ah thazaang pek le thazaang lak ding ah chim ka duhmi le chimphuan ka duhmi si. Siangpahrang uk hnihnak kan rel a si ahcun Prophet Elijah kong kha dal khatnak in dal hnihnak dal thumnak khan ai von ṭial hna i dal hnihnak tiang kha ai ṭial i cucu Prophet Elijah cu Pathian nih lak a von timh tikah amah a von zultu pa Elisha kha Prophet Elijah nih a timi cu kha hika hmun tiang hin rak um, hika hin cun ka zul ti hlah. Kei cu Bawipa sinah kal ding ka si cang caah hika tiang lawnglawng hi nang cu rak um law Bethel tiang lawng hi rak um law tiah a von ti tikah a salpa prophet Elisha nih cun a si lo ka Bawipa, zei bantuk dirhmun na phanh i khoika hmun i na kalnak paoh ah hin zeitik hmanh ah kaan thlah lai lo i na sin ah hin ka kal zungzal ko lai e tiah a ti. A thlauh len nain thlauh awk a ṭhat ti lo tikah cun prophet Elijah nih cun ai kalpi i Bethel khua cu an phan. Bethel hmun an phanh tikah Bethel i a rak ummi hna prophet cheukhat pawl nih khan Elisha kha a thli tein an ton i bia an ruah i na bawipa Elijah hi Pathian nih a lak hnik cang ti hi na thei ko lo maw tiah an ti. A si e, ka theih ko, hi kong vialte ka theih ko, dai tein um ko u. Hi kong ah hin nan nih i thlak hlah u, dai tein um ko u tiah a ti hna. An von kal nol i Jericho an phan. Jericho ah cun Elijah nih cun kha rak um cang, hika tiang lawnglawng siseh tiah a ti. Sihmanhsehlaw profet Elijah chimmi cu a salpa Elisha nih cun a ngai lo, a ngai lo kan ti ko lai. Chimh ngaih lo lei si lo in Bawipa a tlaihchannak le a Bawipa a tlaihchannak kha zumhfek tein dingfel tein zulh kha a duh caah khan a dih um eknak tiang kha Pathian nih zeitindah ka Bawipa hi a tuah hnga ti a dih um eknak tiang kha tlaih ai tim. Cucu Elisha nun cu zohchunh awk a tlakmi zumtu tiah ka vun tar duh hnawh chan mi cu a si. Nihin ni ah nangmah le keimah nih zumtu kan i ti natein bawmchanhnak kan ngah caan ah maw silole upa te he kan i chawnhbiak a ṭhat deuh caan ah maw zumh awk kan tlak tawn. Sihmanhsehlaw a kan philh deuh caan zeimaw pakhat khat ti thil a um caan ah khin cu bantuk cu na cutin ah cu lio ah cun cutin cun ka rak tuahpiak ko hna natein ti khi minung nunnak ah hin a um duh ngaingai mi si. Sihmanhsehlaw Elisha cu a bawipa nih rak um cang hi ka tiang a ti ko na a duh lo a hakkau ti ko a si a hakkau kan zulh lai ti hakkau hi minung nunnak a ṭha bak lo na tein hakkau lak i a ṭha bikmi cu Pathian bia hakkau hi si kan hakkau ding sim Pathian bia kan hakkau ko hna seh hakkau ko sih Pathian bia kan hakkau deuhdeuh Pathian kan naih deuhdeuh si ahcun Pathian nih cun a kan naih hrimhrim ko lai cucu Bible ca um bakmi si kan nuzar thawngṭha ka chimmi cu Pathian he hawikomhnak ser hna usih tiah ka rak ti cucu Pathian he hawikomhnak kan ser khawhnak ding caah cun nitin te kan nunnak ah Bawipa he kan i naih khawhnak ding caah cathiang kan rel hau thlacam nun kan ngeih hau thla kan cam hau ti kha ka rak phuanmi a si Cucaah hakkau ding a si ahcun zeidang vialte nakin Pathian bia tu han hakkau ko hna sih. Elisha bantuk si ko hna sih. Cuticun an von lan thluahmah i Jordan an phan. Jordan cun Elijah nih um cang, um cang hi tiang a ti ko na a duh hlei lo. A dih um ek tiang kan zulh lai ti. Elijah nih cun zeiti hmanh in ka sinin ai ṭhial kho ding a si ti lo ti a theih tikah ngai hmanh Atu ah hin caan rau lo te ah Pathian nih lak dingin a ka timh cang. Cucaah cun a ka lak hlan ah zeidah na duh na duhmi kha ka hal law kan pek tak ko lai ee tiah a hal tikah Elisha nih cun Elisa nih cun zeitindah ti ti si ahcun atu na thil ti khawhnak na ṭhawnnak he na thluachuah na donmi hi let hnih tiangin si khawhnak ṭhawnnak ka pe law a let hnih bakin ka ngah nakhnga ka pe law tiah a ti. Prophet Elijah nih na ka halmi hi thil har taktak a si. Sihmanhsehlaw cu thil har cu zumh awk tlak tein Bawipa nih vancung i a ka lak tiang khi na ka hmuh i na ka zulh peng a si. A ka lak lio thangmang te na ka hmuh si ahcun na co bak lai i na ka hmuh lo i nai hngelh pingpang maw zei maw na kir a si ahcun cucu na cungah a cang hnga lo ee tiah a ti. Zumh awk tlak taktak tein Elisha nih a zulh zungzal i Pathian nih van i a lak i rangleng a kai cuahmah phuchim nih a thawh i vancung i a kai cuahmah khi a hmuh tikah e Pathian mi hna tiah Elisha nih a vun ti tikah cun Elijah cu vancung a kai thluahmah i a puan kha a rak tla i cu a puan a tlami cu Elisha nih cun a lak i a kir i an kal lei i Jordan tiva Elijah nih a puan a tum a ngerh a ngerh a tuk i ti ka ro cung ti a ro bak i a ronak cung i an kal bantuk tein a kir lai ah a tuk bak ve ti cu a chak le a thlang ah ai ṭhen ve a kir bak ve Pathian ṭhawnnak cu cucu Elijah thil ti khawhnak ṭhawnnak cu let hnih bak in Elisha nih hin a ngah taktak cu a ngahnak cu zumh awk tlak tein a bawipa kha a di um ek tiang bawipa nih vancung i a lak tiang kha a zulh bak ve i tihal rawlṭam a ti lo chun a ti lo zan a ti lo a zulh zungzalnak cungah khan a cungah a tlung ve nangmah le keimah zong thluachuah duh lawng hmuh lawng kan duh i thluachuahnak lawng kan hal zungzal i Bawipa nih a kan chimmi zulh duh ṭung lo i Bawipa nih a kan fialmi tuah duh ṭung lo i a zulh lei tu kan i harh i a thluachuah lawng kan hmuh cun zeitik hmanh a thluachuah kan dong bak lai lo cucu Pathian bia bak ah a um i zumtu hna nun ah kan hmuh bakmi si ko a lawng kan hal cun zei kan duh lai a kan hmuh rua lai i Bawipa nih cun cucu pei tuah u law nan tuah tikah nan hmuh lai cu ti cu a kan kamh zungzal mi si cu cucu thluachuah let nih a hmumi Elisha le Sunam minu kong cu tuchun ni caan ah kan zapi te ruah kan duhmi hna si. Voikhat cu Elisha le a salpa Gehazi kha Pathian biaphuan ah an kal an tlung an kal zungzal i cu an tlun an kal pah i an pal pahmi khua cu a khua min ah Shunam tiah a um i cucu Shunam khua ah cun minu pakhat Pathian a ṭih taktakmi Pathian mi a dawmi hna pakhat nu a rak um ee mirum mi ṭhawngṭha si ee tiah a ti. Siangpahrang uk hnihnak dal linak na rel si ahcun mirum mi nu a rak um i Pathian zong a daw taktakmi a rak um ee a ti. Cucu Pathian dawmi a um tikah hin an inn ah hin Pathian mi hna profet Elisha le a salpa Gehazi cu nan tlun nan kal tikah hin nan ba sual lai kan sinah hin rak lut u rak kan pal u rawl hi ei u law tiah rawl a pek lengmang hna ee tiah cathiang ah kan hmuh khawhmi si. Hi Sunam minu nih a nunnak a langmi a pakhatnak a langmi cu aho hi dah duh awk, aho hi dah bochan awk, aho hi dah dawt awk an si timi kha a nunnak ai fiang tuk. Cucu a nunnak ai fian tukmi a dawtmi hna cu Pathian mi hna, Pathian thlarau mi hna, Pathian mi hman hna kha an si. An inn bak ah a sawm hna. Cucu nun cu nangmah nihin nangmah le keimah kan nun a herh tukmi si. Kannih cu si lo cu ta. Mi pei kan i bochan hna i pakhat khat harsatnak maw zeimaw kan ton tikah Bawipa chim hmasa loin kan hawinu kan hawipa cungah eh tiah kan chim i kan lunglawmhnak kan ngaihchiatnak vialte kan chim cu. Chim ding a si ko, chim lo ding tiah ka ti lo. Minung cu kan um tikah kanmah lawng um phung kan si lo, kanmah lawng um khawh a si lo. Hawi le kom, peng le tlang, Khrihfabu u le nau he umṭimi kan si. Kan chimh awk hna a hmaan bakmi a si natein cu vialte kan chimh hna hlan ah a hmasa bik te ah harsatnak ngaihchiatnak kan ton caan Bawipa chim hmasa hna usih. Bawipa sinah khukbin thlacam hna usih. Bawipa kan dirhmun hi hi si cang ca nangmah nih na kan theih tiah kan ti tikah khin pei atu i kan ngah cuahmah mi bawmhnak kan ngah bantuk in Bawipa nih a mi hna kha a run thlah hna lai i kan caah bawmtu kha minung sinin kan hmuh lai cu. Cucu pei zohchunh awk a tlakmi zumtu kan si ding cu a si cu. Sunam minu cu duh awk, bochan awk, dawt awk kha a theih hna cu ta. Cuticun an kal pah lengmang kha a hmuh tikah cun a vapa kha a chawnh. Kan pa, zohhmanh. Hi thawngṭha biachim le hi Pathian biaphuan i a tlung a kal lengmang mi hna zoh ṭha tein zoh hna hmanh. Pathian mi bak an si. Pathian a duhmi bak an si caah kan inn i kan khua i an pal pah an tlun an kal pah fatin te kan inn i rat i rawl ei tiang lawng si hlah seh inn cungah khaan pakhat kan serpiak hna lai ihkhun cabuai ṭhutden mei inn kan serpiak hna lai annih an rat fate kan inn ah zalong tein hnangam tein i din hna seh tiah an pa a ruah. Cu an pa a chimhmi a nunnak hrimhrim nih hin Bawipa a ṭih chungkhar zeitluk in dah a upat ti hi a lang bak. Kannih cu si u sih law, ah hi cu keimah nih ka tuah khawh ko kan ti lai kan pa nih mam kan nupi nih mam chimh cu keimah thil ti khawhnak tiah kan ti lai kanmah duh paoh in khan kan tuah men ko hnga cu. Anih cu na mirum a si, miti kho a si ko natein a pasal kha a upat bak. A pasal kha a upat bak ruangah kan pa zoh hmanh hi mi hna a tlung a kal zungzal mi hi Pathian mi hman Pathian mi an si caah cuticun kan tuahpiak hna a ṭha hnga maw a ti. An pa nih a ṭha a ti ve ruangah an inncung dot ahcun inn khan te an tuahpiak hna, mei inn an chiahpiak hna, ṭhutden cabuai ihkhun an chiahpiak hna i an tlun an kal tikah zalong tein nuam tein dai tein hnangam tein an i dinhnak ding caah inn khan an tuahpiak hna. Hi Sunam minu nih a pahnihnak ah tuahpiak ding a theihmi cu zei hi dah duh ding si ti kha pakhatnak ah a theihmi a si. Pahnihnak ah cun zei bantuk dah pek ding si ti kha a theih. An herhmi hi zeite dah a si ti kha an nunnak ah khan a zoh lengmang an sining a zoh lengmang zeite hi dah pek ding a si ti kha a theih hna i acu i anih nih a pek khawhmi hna cu innkhan te le ṭhutden le cabuai le mei-inn le ihkhun te kha a si ko. Cucaah kannih kan nunnak zongah hin kannih kan pe law Bawipa tiah hal lei lawng te ah kan bawm law kan bawm law ti lawng ti nakin zeidah fellowship caah zeidah Khrihfabu caah zeidah chungkhar caah ka tuah khawh lai zei hi dah ka pek khawh ve hna lai timi pek nun ngaihtu khi Bawipa nih kan nunnak ah hin a kan duh deuhmi si. Cathiang ah um ko cu ta hmuh lei nakin pek lei ah thluachuah um deuh cu cathiang bia bak a si ko. Cucaah a hmuh lei lawng te kha kan hmuh ahcun kan i lawm a ṭha Bawipa sinah lawmhnak bia chim hna u sih kan hmuh caah. Cucu hmuh lei lawng te i ruah loin kannih zong nih zeidah kan tuah khawh ve lai tiah pek nun ngei hna u sih. Cucu pek nun ka ti tikah suingun chawva lawng te kha ruat hna hlah u sih. Bawipa nih a hmasa bik ah nangmah le keimah sinin hmuh a duhmi le kanmah nih pe u sih tiah Bawipa nih a duhmi cu kan thinlung kha si zungzal. Kan thinlung kha hmasa bik ah Bawipa pe hna u sih. Kan thinlung, kan ruahnak, kan sining vialte Bawipa pe zungzal hna u sih. Biakinn ah kan rat tikah, kan i pumh tikah, online in Pathian bia kan ngaih tikah, ngaih sawsawh le pakhat khat i a um har ti men si loin kan thinlung, kan ruahnak zapi te ka tak in thinlung tak in Bawipa kha kan zeizong vialte pe hna u sih. Cuti kan pek tikah Bawipa nih kan thinlung a kan cohlan, thluachuah a hmumi kan si. Cu vialte kan thinlung, kan ruahnak, kan sining vialte kan pek khawh dih hnu ah kan cheuhra cheukhat zong si ko seh, kan herhmi, kan ngeihmi, suingun chawva kan ngeihmi zong kha Pathian sinah pe hna u sih. Pek nun a ngeimi hi zeitik paoh ah thluachuah a dong zungzalmi an si. Atu a kan bawmmi vialte pek nun a ngeimi hi thluachuah dong hna la thluachuah hmu hna la a kan pe kho lai lo cu. A pe khomi paoh thluachuah a dongmi an si. Cucaah kannih zong thluachuah don ding a simi thluachuah kan hmuh ve nakhnga pek nun ngei hna u sih. Cheukhat cu cheuhra cheukhat kan pek tikah a kan van chia tuk thluachuah kan hmu lo tuk cheura cheukhat hi pe ve tuah ning law thluachuah hmu ve u si tiah kan ruahnak in khin khiti ruahchannak khiti ruahnak ngei in khin kan pek tawn. Kha bantuk lungput i cheura cheukhat kan ngei cun thluachuah kan hmu bak lai lo. Kan hmu bak lai lo. Cucu ka chim ngam bak. Sihmanhsehlaw cheura cheukhat pek cu thluachuah hmuhnak a si maw si lo ti hmuhnak a si hrimhrim. Zakhat a zakhat Malakhi dal hra Malakhi dal thum cang hra nak ah kan hmuh bakmi si ko. Kan heksak tuah ngat u thluachuah van luhnak kan on piak na on piak na lo cu Pathian bia bak a si ko. Khana kan ni tinhmi kan thinlung tu kha a hmaan a hau. Hi cu Bawipa ta a si i Bawipa ta a simi cu Bawipa sinah ka pek awk a si timi thinlung put na ngeih in na pek bak cun thluachuahnak cu a ra hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw thluachuahnak ka hmuh ve awk a si ko ti i thluachuah hmuh duh ruang ruang i na pek cun thluachuahnak cu na hmu fawn pek lai lo. Cucu Pathian bia bak a si ko. Kan pek tikah lunglawm thanuam tein pe hna u si law lung awṭawmnak zeihmanh um lo tein pe hna u si law ti kha Cathiang chung kan hmuhmi si. Cucaah cun Sunam minu nih Pathian mi fa a dawt hna i annih nih zeidah an herh timi an herhmi a pek hna bantuk tein kannih vialte nih hin Bawipa mi hna si hna u seh, pengtlang khat unau vialte zei hi dah pakhat le khat kan i bawmhchanh lai timi thinlung ruat bu tein kan peknak nun fellowship i kan i peknak kan thinlung ruahnak kan suingun chawva kan pekmi thinlung hmaan tein Bawipa ṭihzah bu tein kan pek a si cun cu kan pekmi cungah cun thluachuahnak kan hmu ve lai ti hi hi minu nunnak ah hin kan hmuh khawhmi si. Zeidah thluachuahnak a hmuh? Elijah nih eh sorry Elisha nih an inn ah an chuah an lu lengmang tikah khan a sin umpa Gehazi cu van auh i Kha hi minu hi zohhmanh kannih kan tlun kan kal fate rawl a kan pek innkhan a kan pek tling khitkhet tein chanbau lo tein kan sining vialte hi a kan zohkhenh tikah hin kannih nih zeidah kan tuah piak khawh ve lai? Va kal law va au tuah. A chungkhar a sining ah zeidah chanbaumi a ngeih ha va au tuah tiah a salpa Gehazi cu a hei fial tikah a au i minu cu a rai rai ka bawipa zeidah fial na ka duh zeidah tiah khi tangdor mirum bak a si cu hi nu hi a langhter ah khan tangdor tak tein Pathian mi kha upat tak tein a ra i a rak ti bawipa zeidah fial na ka duh minu na salnu ka hin ka um a si lo ee kannih hi kan tlun kan kal tikah hin na kan zohkhenh ning hi a ṭha tuk i kanmah lawng te hin na kan zohkhenh i na chungkhar hin zeidah na chambau mi um? Bawi sinah biachim piak na duh maw? Siangpahrang ton piak na duh maw? Hlan lio ahcun prophet cu siangpahrang zong nih an ṭih bak hna cu maw? Pathian mi hman Pathian bia a phuangmi an si tikah siangpahrang zong nih an upat i an ṭih taktakmi bawi vialte zong nih an ṭih bik hna an si tikah prophet cu nawl an rak ngei tuk tikah zeidah tuahpiak na duh? Na chungkhar ah chanbaunak na ngei maw? Bawi tonpiak na duh maw? Siangpahrang sinah biachim piak na duhmi a um maw? Tiah a ti. Minu nih a lehmi ka uar tuk ning he. Minu kha an chungkhar ah khan fa an ngei lo cu. Mirum an si nain an pa le amah lawng si cu. Nau inn a cingmi si i fa a ngeimi si lo cu. A cungah fa a duh tuk ko lai na tiin Bawipa, ka Bawipa, keimah le ka khua le ka ram ah pei ka um cu. Zeihmanh baumi ka ngei lo ee. A nunnak i Pathian a ṭih ning le a nunnak i zeitluk in dah thluachuah a don timi a langh ning khi cu ahcun minu nih a chimmi bak in a lang. Ka Bawipa, kei cu keimah ka khua le ka ram ti a pei ka um cu zeihmanh chanbaumi ka ngei lo. Ka chungkhar ah zeihmanh chanbaunak ka ngei lo. Bawi zong ton ka herh lo, siangpahrang ton ka herh lo, eidin nawk ti rawl zong tling khitkhen ka ngei ko ee. Zeihmanh na salnu nih hin baumi ka nei lo ee, tiah a ti ko ee. Sihmanhsehlaw a salpa Gehazi nih an chungkhar ah zeidah a bau timi kha rak theih ziar. Bawipa, hi minu hi zeidang cu a tling lai na tiin chungkhar ah fapa a ngei lo hi dawkaw tiah a ti tikah profet Elisha nih minu ra hmanh zoh hmanh Bawipa nih na harsatnak aan theih cang, na nau in aan onpiak cang, hmaikum atu tikah nau na pawi lai i fapa te na hrin lai e tiah a vun ti ko. Minu nih cun lungawṭawmnak zeihmanh ngei lo te cun cuti te cun a um ko i a hmaikum cu tik a phanh tikah cun fapa te Pathian nih a pek ee ti kha kan hmuh khawhmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zumhnak tak tein Bawipa sinah thla kan cam i Pathian sin i kan halmi hi cu tling khitkhet in Bawipa nih a tikcu le a caan a phanh tikin amah le tikcu tik hin a kan pek zungzal ko. Cu tikah minu nunnak zongah cun cuticun Pathian mi hna a zohkhenhnak a pek ve nak kha Bawipa nih a theihpiak tikah a nau in a cingmi a kharpiakmi cu a onpiak i nau tiang a ngei ṭhan. Sihmanhsehlaw ni le caan cu a vung liam thluahmah a vung liam thluahmah tikah cu mipa te cu a fapa te cu lo ah a pa nih ai kalpi i lo a kalnak ayo ka lu ka lu a vung ti ciammam ruah lo pi ah a vung tlu i kha inn ah a nu sinah vung tlikpi u tiah a ti. A nu sinah inn ah an vun tlikpi i chun hlan ah khin a vun thlim i tlawmpal vun ti khin a nunnak a thaw a dih i a thi e tiah a um. A thih tik hin a lungrawk tuk zeitindah a si lai e timi kha a von ruah cuahmah tikah hin minu a thinlung ah a rak rami pakhat a rami cu ahodah panh awk a si ti kha a vun theih colh ko thinlung ah. Hihi cu minung nih tuah khawhmi a si ti lo i Bawipa le Pathian mi lawnglawng nih tuah khawh a si ti kha a theih tikah cu a thimi a fapa te innkhan chungah a chiah i a salle pawl cu kha la rang rangleng la leng vun ka serpiak colh u tiah a ti i a tli profet Elisha sinah a tli cuahmah ko. A langtlang in profet Elisha nih a rak hmuh tikah hin a salpa Gehazi cu va tli tuah, ziah hla nih cu bantuk i a kan zohkhenhtu nu kha si lo maw, fapa te kan pek a pek Pathian nih a pekmi nu te kha si lo maw, na dam maw va ti, na chungkhar na fa na va an dam maw tiah va ti tuah, va kal tuah, va dong tuah tiah a langtlang a hmuh tikah ti ah Gehazi cu va tli i a va kal i a va ton tikah, minu nan dam maw, zeidah a cang e, ya zeitindah na rat ning cang si, na va a dam maw, na fa a dam maw a ti tikah minu nih a lehmi cu kan dam e a ti. Khuaruahhar ngai si. A fapa thi cu kan dam e ti lio ah khan zei ruangah kan dam maw a ti hnga? Gehazi cu nuntertu si lo ti kha a theih cu, panh dingmi kha a theih cu. A panh dingmi cu Gehazi si loin profet Elisha, Elisha, Pathian mi hman, Pathian nih a hman bakmi a thihnak zong a thawhter khotu pa ti kha a theih tikah hin panh awk a si lomi kha cu zeihmanh kha a chungkhar harsatnak a chim hna lo cu. Panh awk a si taktakmi profet Elisha tu kha a kal i a chim cu. Elisha hmai rak phanh tik cun, Bawipa, na salnu hi ka nunnak chungah hin fapa kan hal bal maw? Keimah nih kan hal maw? Nangmah nih a herh tiah ti thla na ka campiak na ka pekmi a si lo maw? Zei ruangah dah tu na ka pekmi ka fapa te cu a thih kun e, a nunnak thaw a dih e, nangmah hrimhrim na rat e, nangmah nih na nunter hau ti bak si ko. Pathian bak ah Pathian mi fa hna nih zakhat a zakhat an tuah khawh timi a theih tikah cun a panh bak ve. Prophet Elisha cu a kir bak ve inn ah thla a campiak i chung inn chungah cun hohmanh lut hlah u tiah amah lawng a lut i cuticun a tawinak chim lai i mipa te a fapa te a thimi tiang cu a nung ṭhan i thaw a ngei ṭhan e, a nung ṭhan e ti kha Cathiang chungah kan hmuh khawhmi si. Bawipa hi panh awk taktak a si ko i zeizong vialte nakin Bawipa hi panh awk a si ko ti kan theih i kan panh bak, thinlung tak te kan panh si ahcun kan nunnak ah hin ngaihchiatnak zong kan ton caan um lai na tein cu ngaihchiatnak, vansannak, thlanglamhnak le khuaruahhar vansannak vialte chungin luatnak a kan pe khotu le a kan hnem khotu cu Bawipa a si ti kan theih i kan panh si ahcun hnemhnak Bawipa sinin kan ngah taktak lai. Cucu hi minu nunnak ah a cangmi a si. Cu tikah cu i a umnak ram cu mangṭam a vong tlung ciammam, a harsa taktak an mangṭam an vong tlung ciammam i Profet Elisha nih minu cu a chimh i, kha Bawipa nih hika khua ram le um ning cang hi a duh ti lo tikah mangṭam kum sarih a tlunter lai. Tli law zam, hika hmun i a hlatnak i mangṭam a um lonak ah na zam khawhnak tiangah na chungkhar vialte, na ṭhi le na lang, na sin um vialte kalpi hna law cuticun va zam tuah, mangṭam nih an tlunh nak hnga lo tiah a ti i mangṭam in a zam. Bawipa ṭih i Bawipa panh i Bawipa sinah hodah panh ding si ti kan theih i Bawipa sin i pek awk thinlung tak ti kan theih si ahcun mu kan nunnak ah hin mangṭam tiangin kan luat lai dawkaw. Mangṭam tiangin luatnak nun kan neih ding cu Bawipa sin kan panhnak nih hin a si lai. Cuti mangṭam i a von luat tikah kum sarih a von luan hnu ah khin a inn le lo a sining vialte kaltak dih, kum sarih tiang bak a luan i mangṭam um lonak hmun ah a von kal. Bawipa nih cu ram cu a theih cang i a ngaihthiam hna. Mangṭam i an luat cang, mangṭam a um ti lo, thlai an voi cang ti a theih tikah minu cu a rak kir ṭhan an ram ah. Mi ram i um zungzal awk ṭhat lo tikah an ram ah a rak kir ṭhan. A rak kir tikah hin hlan lio kum sarih luan lio i ka inn le ka lo te khatah zeidah a lawh hnga tiah bawi sinah, siangpahrang sinah hal dingah a kal cuahmah i innkhan a von luh bak ah khin Gehazi, Elijah i a salpa Gehazi nih khan siangpahrang pa kha, hi ram ah hin dawkaw mangṭam rak tlun hlan ah cu bantuk cu bantuk a rak cang i minu nih khan fa a ngei kho lo na tiin Pathian mi hna nih ka bawipa nih thla a campiak ruangah fa a ngei cu a fa zong cu a thi i cu a thimi a fa zong thla a campiak ṭhan i a nung dawkaw tiah a rak chimh cuahmah siangpahrang a rak chimh cuahmah lio ah cu minu a fa a thimi nu cu a rak luh bak kha a van hmuh tikah Bawipa siangpahrang kan chimh cuahmah mi hi cu minu khi khi minu a rak lutmi hi si ee tiah siangpahrang uk hnihnak dal riatnak nan rel cu nan hmuh khawh lai. Hi minu hi a si ee amah kuṭan khi von hal ko tuah law sining vialte an chimh khawh ko lai ee tiah a ti. A von hal tikah a sining vialte a chimh dih tikah siangpahrang pa nih zeitindah ti? Hi khuari a chuahka in a chuahtak in nihin ni tiang kum sarih chung vialte a inn siseh a lo siseh a lo chungin mi nih an ṭuan i a chuakmi vialte amah cu pe ṭhan u law tiah a vun ti ko. Khuaruahhar taktak si. Bawipa nai bochan i Bawipa na panh zungzal si ahcun maw mangṭam in na luat lawng a si lai lo, mangṭam i kan luat lawng a si lai lo, kan luat chung i harsatnak kan tonmi vialte inn le lo a ngeih ding khi si ti lo natein a cu vialte a lo chung i a chuakmi vialte amah ta a si i amah cu pe ṭhan u law ti tiangin siangpahrang nih nawl a chuahmi cu ahohmanh nih el awk ṭhat lo tiah an pek. Cu tluk tiangin Bawipa a ṭihmi, zohchunh awk a tlakmi minung nunnak ah kan hmuh khawhmi si. Nihin ni ah nang na nunnak dai check maw? Ka nunnak, kan nunnak i check hna usih. Na nunnak rak i check, ka nunnak i check hna usih. Nihin ni ah zumtu kan si kan timi hi a phung men hna in kan si sual maw? A min men hoi hna in kan si sual maw? Zohchunh awk kan tlak maw? Zohchunh awk tlak tein thil hmete i zohchunh awk a tlakmi cu thil nganpi zong ah bochan awk a tlak zohchunh awk tlak lai ti kha thawngṭha chungah cathiang chungah kan hmuh khawhmi si. Cucaah Bawipa sinah Bawipa kan dawt ṭung a si si ahcun a nawl kan zulh ve a hau. Cucu Johan dal 14 caang 15 ah khan kan hmuhmi si ko. Kai kan tlangtar hi si ko cu hi hika zawn bak i ai von tlangmi kha nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai. Dawt ti ahcun nawlbia zong kha zulh bak ding ti kha si ko. Kan zulh bak hau. Bawipa nawlbia cu zeidah a si? Cu nawlbia cu zeidah a si cun Johan dal 15 caang 12 nak ah kei ka nawlbia cu hihi a si ee. Keimah nih kaan dawt hna bantuk in pakhat le pakhat kha nan i daw lai ee. Pakhat le pakhat nan i daw ti kha Pathian nawlbia cu a si ko. Cucaah kan u kan nau kan daw hna maw? Hlan lio i cu bantuk bia sifai le bia fa a kan timi kan ngaithiam kho hna maw? Cucu ngaihthiam khawhnak ding kha Bawipa nih kan nunnak ah a kan duhmi a si. Cucu na ngaihthiam khawh lawnglawng ahcun Bawipa a dawmi na si lai i Bawipa nawl a zulmi na si lai. Bawipa dawt cu a nawl zulh kha a si ko. Keimah a ka dawmi cu ka Pa zong nih a dawt hna lai i keimah zong nih ka dawt hna lai tiah Johan dal 14 caang 20 le caang khatnak ah Pathian bia kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Bawipa a ṭihmi, Bawipa a dawmi si hna usih law cucu Bawipa kan dawtnak cu kan kaa men lawng si lo i kan tuahsernak, kan zulhnak nih khan zeitik paoh ah khan kan tuahsernak nih lang zungzal seh ti kha ka hun chim ka duh. James chungah kan hmuhmi cu zumhnak timi cu tuahsernak ah lang zungzal ding a si ee. Tuahsernak nih a zulh lomi, tuahsernak ai tel ṭung lomi zumhnak ngeih timi cu a thimi a si ee tiah a ti. Cucaah dawtnak kan neih, zumhnak kan neih kan timi hi pakhat le pakhat kan cung i kan langhter i kan tuah ṭung lo ahcun kaa lawng chim men kha a lak a si zeihmanh a si lo ti kha hika hmun kan hmuh khawhmi a si. Tuchun ni caan i thawngṭha nih a kan cawnpiakmi le thawngṭha nih thazaang a kan pekmi thazaang pek ka duhmi cu a pakhatnak ah dawt dingmi thei hna usih. Duh dingmi thei hna usih. Hodah kan duh awk a si, hodah kan dawt awk a si timi pakhatnak thei hna usih. Pathian mi, Pathian kha Thlarau Thianghlim kha daw hna, daw hna usih. A pahnihnak ah pek dingmi thei hna usih. Zeidah kan pek awk a si? Kan thinlung, kan ruahnak, kan sining vialte Bawipa pe hna usih. Cu hnu ah kan ngeihchiah kan chawva tete zong in Bawipa thangṭhat hna usih. Pahnihnak pek dingmi thei hna usih. A pathumnak ah panh dingmi thei hna usih. Hodah kan panh awk si? Harsat ngaihchiat lungrethei vansang au kan um caan ah lunglawmhnak kan tan caan zongah hodah kan panh awk si? Hawi le kom innpa chaklang peng le tlang vialte panh awk an si ko ah cu nakin hmasa bik kan panh zungzal ding cu Bawipa kha si ko seh. Bawipa kan panh zungzal a si si ahcun Bawipa nih tikcu le caan a phanh tikah kanmah chungkhar pumpak kan sining kan herhnak kha a theih ko i kan herhnak kha amah nih a kan pek ko lai ti kha tuchun ni caan i thawngṭha nih a kan cawnpiak khawhmi a si. Cucaah cun tlang ka tar bantuk in zumh awk a tlakmi zumtu cu ahodah a si i hodah kan nun kan cawn awk a si i kannih tah kan nun nifatin te kan i check i zumh awk a tlakmi zumtu kan si maw si lo ti kha i check hna usih law zumh awk a tlakmi zumtu kan si lo sual cun nihin thawngṭha nih a kan cawnpiak bantuk in nihin ni thawk in zumh awk tlak khawh i zuam in Bawipa he hawikomhnak ngei ṭi zungzal hna usih ti kha tuni thawngṭha nih a kan cawnpiakmi siseh law a ṭhami um si ahcun Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lunglawmhnak tampi ka nei, camnak ka nei lai. Ka Pathian Bawipa, na cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuchun ni caan online i thangṭhatnak kan neih khawhmi hi nangmah na dawtnak ruangah a si, na vel ruangah a si caan na min thiang kan i thangṭhat. Ka Pa, tuchun ni caan kan thawk in ka dongh tiang zeihmanh Satan tukforhnak dawnkhannak um lo tein tluang tein Bawipa kan dih khawh ca kan i lawm. Bawipa kan pumhnak kan dihter cang lai. Kan pumhnak a dih hnuah na salpa nih Bawipa ka phuanmi thawngṭha bia hi kannih a rak ngaitu vialte kan nunnak ah theih ngaih sawsawh lawng si loin kan nunnak a tak in kan langhter i zohchunh awk a tlakmi zumtu kan sinak ding caah a kan bawm chantu thawngṭha bia nangmah nih Thlarau Thianghlim in kan thinlung ah rian run ṭuan ko. Hmaizarh caan zong hi bantuk in online nangmah thangṭhatnak kan neih khawh ṭhan rih nakhnga nangmah nih kan nunnak lam kan hruai ko. Na cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan nunnak kan sining kan caan tangmi vialte na kut ah kan i chanh ṭhan. A kan khamhtu Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Bawipa nih thluachuah pe hna seh.